ramchung ramleng khoika poah hin na phan na kal leh maw? Ah ka kanmah Laimi umnak te. Ramdang lei kan dirhmun kanmah Laimi dirhmun ah na mit siarem na siarem pa lomi kan ṭhut kan dir ning zong siseh ramchung lei na rak phan i kan dirhmun hi cu kan chambau ko rua hi cu tlawmpal te kan zatlang nun zong ah maw na mit kem pa mi silo ah hi cu thlen kan hau ko rua tiah na ruahmi phun maw? Cuti chikkhat te van ruah tu awk cu ka thei lo nain tu cu tu kan chim bantukin cyber world, global world zei kan ti lai global family kan si cang tikah khin ti zeizong vialte kha iti hin ruak zong cu online kan i hum cang nupi ṭhit va ngei zong online khan vei kan vei kan zei kan i ti lai kan i lawmhpi kan i ngaihchiatpi kho cang i vei a kan ṭemṭawn dih cang online nih hin mei hi social role of social media zong hi a ngan tuk tikah ti ngai ahcun America nakin hika hin thawngpang um har i Facebook a dek pengmi nih cun thawngpang kha thei deuh ko lai America i ka pawng ka inn pawng i thil a cangmi nak kha keimah nakin Hakha nih khan rak theih deuh men ko lai kha bantuk khan um i ti khakha cu phundang hei si selaw atu ramdang ahcun kan immigration first generation kan si first generation ah khan kan awmin tuk mi cu um lo nain tahchunhnak ah sushi te hna an tuah i vei million million in phaisa ngei khomi zong an um. Amah belte question cu zeitindah mah khakha zei kan ti lai maintain an tuah khawh lai ti bantuk kha cu a va um rih lai nain cutluk tiang tiang cun an ngianh lei zong ka hei ruat lem lo. Chim duhmi cu the first generation a simi immigrant pawl hi rianṭuan kha si cio ko. Thil lo nung lo rianṭuan. The second generation tu kha an fale kha pinyayi mu fimthiamnak lei zong khan equip well equip an vun si cun avei an i tel kho zei kan ti lai well integrated ki born citizen an si cang tikah khan an ti ṭha deuh ko lai i ta generation an vun ṭha deuh chinchin ko lai. Asinain kannih caah Christian a simi cu miphun khan tlaihchan te lai maw, an thei te lai maw timi kha cu nu le pa nawl si lai. Nu le pa i zeitluk in dah. Atu tiang ah cun Khrihfabu ah kan i pum, kan i nuam ngai, kan tam, zarhpini a thongthong hna in biakinn ah kan i pum tiang kan i nuam tuk cuah. Biakinn kha kan vei kan institution pakhat a si. Kan social socialize kan i tuahnak zong si, Pathian kan biaknak zong si, inn le biakinn kha si ko le cheukhat cu mah le business partnership tete an um ko lai. Mah khakha kan tonmi si. I kan chim duhmi cu hika lei ah tiah cun atu cu mighty dollar timi zong cu a luang thluahmah rih cu a luan lo caan kha um ve te ko lai. A luan lo caan kha um ve tikah khan zei kan ti lai hika hin khatalei ah ram zong cu duhsah te zong cu kan vun sersiam i a ṭhancho si ahcun zei kan ti lai i tlawn duh ding te le khi zei kan ti lai i vei zei kan ti lai a vun kan senghmi kha tu kan chim a leng le a chung timi gap kha narrow down a vun i neih deuh te tikah cun zei paoh kha kan i cawng lai kan i chim lai cuti dah ti lo cu a zeipi hlei in ka soisel mi le ka siarem lo mi um lo a caan tu khi a hau cu a caan tu a hau i 2012 Hakha ka rak tlun hmasa bik le atu 2019 atu October November mu kum sarih bak chungah Hakha khi infrastructure te hna cu a let bak in a ṭhang ko cu mit hmuh a ṭhang mi mu living standard zong a ṭhang bak ko 2012 i Hakha living standard Hakha lawng ka phak caah atu i 2019 kum sarih chung i living standard ka tah lengmang kum khat ah vui hnih tal hi Laitlang ka phan cu mu i hi kan ṭhangcho thluahmah ve ko cawnmi cawn ding belte cu tam tuk na cawn ding belte cu tam tuk. Ca ka duhmi ti lem ah vei hi pakhat te ka siaherhmi Hakha fa ka si caah mu Hakha hi kei cu ka lai hritannak bak si hika chuak bak kan si Hika ṭhangmi kan si. Hika inn le lo he khuasami kan si. Ramdang sinak kha kan ngei ko nain kan thinlung kha kham peng. Kan khuaruah ning hna cun nikhat khat ahcun hi ka i rian kan ṭuan khawh ti lo kan vei ti hna cun Hakha lei hrawng hna kan um te hnga ma ti bantuk i khua ruahnak zong khi ka hei ngei i Hakha khua ṭhancho ning hi ka ngiat peng ve mi si. I ka lung a si lomi tam ngai. E, a zeidang nak in ka lung a si lomi hi pakhat te piah ka duhmi cu vai si. Aizawl kan lo te sual le te ka phang tuk. Kan mithmuh ah Aizawl hi ṭhangmi si cu. I kan mithmuh ah ṭhan a pit ciammam i vava a tummi Aizawl an si cu. Mah in nazi paruk nazi 12 hrawng kalnak a simi Shillong khua kha zoh tuah usih. Kum za in vei lengpi an rak derh cangmi khua Mirang in rak sermi nihin ni tiang Shillong cu aa dawh khua ram um ning aa rem ning tiah kan chim khua le ram ser tikah hin an neih bik ah Shillong le Aizawl ka tahchunhmi cu kan khua ram sertu hna zong nih hi va zoh va ngia ve tu hna si ti khi ka duh ngai. I ka chim tawnmi cu Hakha khuanu khuapa ka theih hngalh deuhmi zong khi nawi hrawng hrim hi cu zei kan ti kha tawng hlah ka chim ka kal hmaan ka thlah hihi kan khuaram aa dawh tuknak khi si ka dang ah khua hi kan cheh khawh lai hika hi cu tawng hna lo si nikhat khat ah panchian zong ah kan ser te lai kan fale lentecelhnak kan ser lai ti zong kan dil lai khakha atu Aizawl ah kha bantuk kha kan ngei lo children park pakhat zong um lo Khi tluk minung almost half a million khi tlangpar an tomi khua khan a um bak ti lo. Atu ka chim bantuk in 2012 le atu 2019 kan lak hmanh ah mipi a karh ning inn le lo a karh ning lam motor atu hin motor cu zei kan ti lai chim tlak lo si lo hiti lungzal hin si le lo cu motor zong tam te le motorcycle hmanh kan tuar ti lo cu kha tikah zeitindah kan i tuah ti le tikah khi kan thaw kan vai chuahnak lam kan len duhnak kau pipi hna kan ngeih awk si ka ti dang dang zong um ko lai hi kan ngakchiat lio te caw kan rak kharnak kan rak tlonlennak va kan pelnak kan tlonlennak ngai khi seh vei atu college an sang hmanh khi cu ka duh lo fiang te ka lo hmun dang deuh kawl hna khi fing le tlang te hi cu vei aa dawh tuk mi si hi ti hin Switzerland ram bantuk in kan ser lai tu Switzerland ram le tu Norway hrawng zong si mu tu Europe hrawng aa dawh an timi khi bantuk khi si ko bantuk khi si ko ko mirang pawl ko hoi le zong nih hin an zoh tawn a ka hrawng te ca dawh tuk in hei ti tu cu karlak tete khin inn tuk tek hna kha kan hmu i ti khin kan hrawh dih sual te le ti khi ka phang cuti cu a khami ka siaherhnak mu inn le lo le vei kong an buaimi tu kha cu chim ti dih hlah sih Chinland Post nih khan tampi nan chim cang i ka rak zoh pah ve len mu kha cu ka lawm. Caan na kan pek ca kan i lawm tuk. Ka lawm ve ke zong ka lawm ve.